portant dans ses bras nus ses deux enfants jumeaux. Le sommeil et la mort. La nuit pensive et douce, le vol auguste et calme, égal et sans secousse, qu'il est sous-dessus des monts, des mers et des hameaux. Sous ses longs voiles noirs étincelants des mous, elle allait de ses fils, et de sa toison rousse, astre aux cieux, un torrent d'étoiles éclabousse, l'ombre où sont les tombées verse l'oubli des mots. Et des bleues oasis, où sont les caravanes, aux balustres des tours, où perchent les cabanes des guetteurs, mieux dignes des froids climats du nord. Le vieux monde, hanté d'un peuple d'ombres vagues, comme les guerriers d'Homère au bercement des vagues, sous les pas de la nuit, se détend et s'endort.